Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 8 mac, 2025, bicibbaror hóbor. Tóile aijjar hóbor gán de asé beca beci zoruri hóbor. Ki hoilé, ziyán niki Ratidong asé, Ratidongor mazé héndilla Meitong loi, Zadipra hon zagar mazé beca beci dhañthi ókkol gorér. Eilla de asé añára Rohingya, Mondu, Butidong, ze honó zagattú zailé, zagar mazé de asé dhañthi gorí thiañ foicá beggín loi horáde yían zana giyé. Tóile dhañthi gorér din hon kom óile, ín de asé kuñi hotá hoó. Tóile ín de asé kuñi ókkol eriya. Tóile endilla gari gúra loi zai no fare. Rasta de asé bollok di félaiyé. Onorá beggúne de asé soón. Beca beci de asé hon halot hóraf ói giyé Ratidongor. Tóile onorá acá gorí video buzí faijjó. Fottí zone video share gorí diba.